Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya añí onorár fúañti así, Ehéc Ali Amor. Aziya kissú añí añárar Ruáingar gura fuain ókkol loi aziya añí hotábatti di hoiyúm. Aziya Romzan macór mazé keén lagedde, Bormát tákite hondilla accílam de, ar Ruáingar gura fuainottún aziya zasé añí kissú Ruáingar gura fuaindór hotá ókkol, hálot ókkol añí zani saiyúm. Bormár mazé sóiyi báfe hefazoti hísafe gura gura fuaindór foijjonto sára duniyar muúntun abas dedde, añára Bormát zaiyum boi, añára kemor mazé ar táito nosai, no more refugee life, en hoiyére fuainde hóñra abas der. Añí zasé talo kissú aziya hotábatti di hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya kissú zasé añár Ruáingar gura fuaindór zasé añí aziya mit óiyi. Aziya fuainottú añí fusár goríyum de, onoráttun Bormár mazé zaibólla mone hoódde hotá yían zasé añí fuainottú fusár goríyum. Ji, futu, onoráttun Bormár mazé zaibólla mone asé né? Asé né? Bodda gorí hoó foribó. Asé. Añára Bormát zaiyum boi hoódde bekkún. Asé. Ó fuain, añára Ruáinga gura fuainde hoitó sádde ki, añára bekkún Bormár mazé zaiyum boi. En hoiré zasé fuainde hoitó sár. Toi eçé añárar boóut 5 bosór fura giyói goi, añárar ekkán honó elóm foribólla añárar honó moka nái. Gura fuain ókkol cúndor gorí kélaibolla safety, security nái e kemor uore. Onorá bekkún razi né Bormát zaibólla? Razi. Onorá bekkún razi né Bormát zaibólla? Razi. Fuainde bekkúne ek abas loi hoitó sár, Bormár mazé bekkún zaibólla razi asé hoiyóre. Toi añárattún, añáráre joldittú joldi añára Bormát zaiyum boi buli añára duniyar muúntun aros gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.